Había una vez una niña llamada Ana que se perdió en un bosque encantado. Mientras caminaba sin rumbo, Ana se encontró con un bosque muy bonito, lleno de árboles altos y frondosos que bailaban al ritmo del viento. La niña se alegró al ver el bosque y siguió caminando, Wow, hablando qué sola y hermoso. maravillándose con los colores y sonidos a su alrededor. Después de un rato, Ana llegó a una gran cascada. Se quedó asombrada al verla, ya que se perdía en la profundidad del bosque. El sonido del agua cayendo la hipnotizó y, mientras se acercaba, observó que alrededor de la cascada había un montón de animales jugando y bebiendo. Había conejos saltando, pájaros cantando y mariposas revoloteando. Ana se puso muy feliz al ver toda esa belleza y diversión. Decidió sentarse a descansar y disfrutar de la vista y los sonidos. Mientras observaba a los animales, Ana se dio cuenta de que primero estaba asustada por estar perdida, pero el bosque y sus habitantes la estaban haciendo sentir cada vez más relajada y en paz. Un conejito se acercó a ella y con curiosidad la miró fijamente. Ana le sonrió y el conejito, sin temor, dio un salto y se alejó. La niña siguió caminando junto a la cascada y se encontró con una familia de ciervos que pastaban pacíficamente. Observarlos era como ver una hermosa pintura en movimiento. Mientras caminaba, Ana se topó con un claro en el bosque. El sol se filtraba entre las hojas de los árboles, creando un mágico juego de luces y sombras. El claro estaba lleno de flores silvestres de todos los colores imaginables. Ana se detuvo y respiró profundamente, inundándose con los aromas de la naturaleza. Mientras continuaba caminando, en la distancia, Ana vio una figura brillante. Conforme se acercaba, se percató que era una hermosa mariposa de colores resplandecientes. La mariposa parecía querer guiarla hacia un sendero oculto entre los árboles. Sintiendo una extraña conexión con el insecto, Ana siguió su vuelo, adentrándose cada vez más en el corazón del bosque. El camino se volvió más estrecho, con plantas que colgaban de los árboles y silbaban con la brisa. Ana se sintió como si estuviera ingresando a un reino secreto, donde la magia y la naturaleza se entrelazaban en perfecta armonía. Poco a poco, emergió en un claro bañado por la luz del sol. En el centro del claro, un arroyo de aguas cristalinas fluía con suavidad, reflejando destellos de luz en todas direcciones. Ana se acercó al borde del arroyo y se inclinó para ver el agua. Se vio reflejada en